Zaj dab neeg no mas hais txog ntawm Nas Tsuag thiab Nas Ncuav. Mas yog no, tshwm miv mas thaum ub mas yog nom na. Hais nej raws saib mus seb os, kuv yuav hais li cas rau nej mloog os. Thaum ub ces txawm muaj Nas Tsuag thiab Nas Ncuav thiab, lawv nkawd txawm sib nrhiav noj, sib nrhiav noj sib nrhiav noj lauj, ces txawm los mus txog rau ntawm uas ib txoj kaum hmab. Txoj kaum hmab no mas nws mus deb deb puag tim no rau tus ntoo sab puag tim ub. Ces muaj ib hnub ces tus Nas Tsuag txawm kwv lub pob kws dhia taug txoj kaum hmab ntawd mus txog puag tom nruab nrab. Ho tus Nas Ncuav los khiav taug txoj kaum hmab tim ub tuaj txog ntawm nruab nrab lawm thiab. Ces npaj no ces tus Nas Ncuav hais tias, Zam kev mas. No ces tus Nas Tsuag txawm tias, Zam kev mas, no rau tus Nas Ncuav thiab. Ces nkawd sib ceg, tus Nas Ncuav los hais tias kom tus Nas Tsuag zam kev, tus Nas Tsuag los hais tias kom tus Nas Ncuav zam kev. Es koj kom kuv zam kev li cas? Tus Nas Ncuav hais. Koj kom kuv zam kev li cas? Txoj kev no yog kuv txoj na. Tus Nas Tsuag kuj hais tias, Es yog koj txoj xwb ntag, kuv yeej mus txoj kev no tas li na, txoj kev no kuv txoj na, no thiab lauj. Ces nkawd sib ceg sib ceg sib ceg, yog nws tsis txaus siab no, Nas Ncuav tias, Koj tsis txaus siab rau kuv, ces yog no wb mus foob tom nom, wb mus foob tom nom seb nom txiav txim li cas na. No ces Nas Tsuag tias, Ua li kuj ua li. Ces nkawd mus sib hais tom nom lauj. Hais txog tus nom twg los lawv txiav tsis tau, hais txog tus nom twg lawv txiav tsis tau li lauj, vim rau qhov tib txoj kaum hmab xwb ne, tib txoj kev xwb ne. Ces yog li ntawd, tsis muaj tus yuav txiav txim tau rau neb, vim rau qhov tias koj los yog taug txoj kev no, Nas Ncuav los taug txoj kev no, yog li no tsis pom qab txiav txim rau neb lawm. No ces tab tom Tshwm Miv tuaj kiag txog ntua ntawm qhov rooj ces Tshwm Miv tias, Es nej txiav txim puas tau rau nkawd? No ces lawv tias, Tsis paub txiav txim li na. Yawg Tshwm Miv na, hais rau koj, uas Nas Ncuav los taug txoj kev ntawd, Nas Tsuag los taug txoj kev ntawd mas yog no mas yuav tsis pom qab txiav txim. Ces saib koj xwb lauj. Tshwm Miv tias, Nej txav kuv mam los txiav txim os. No ces lawv txav deb tag nrho na. Ces kom nim no ua Nas Tsuag thiab Nas Ncuav nkawd los mus nyob ua ke ntawd seb, kuv mam txiav txim rau nkawd. Ces mas no ces nkawd txawm los zaum kiag ua ke ntawd lauj. Ces Tshwm Miv, Neb saib zoo zoo os, kuv yuav txiav txim rau neb tam sim no seb tus twg yog tus uas yog. Ces Tshwm Miv tib khaws nkaus tus Nas Tsuag xo kiag tuag. Ces mas no ces lawv tias, Ua cas koj ua li ko? Nej puas paub, Nas Ncuav na nws dhia nruab hnub mas yog nws txoj, Nas Tsuag nws dhia hmo ntuj yog nws txoj, mas nruab hnub ne nws mus dhia Nas Ncuav txoj ne, ces nws yuav tsum swb. Yog hais tias hmo ntuj es Nas Ncuav dhia taug nws txoj, Nas Ncuav swb na, tiam sis nws dhia nruab hnub ne, ces Nas Tsuag yuav tsum swb, Nas Ncuav yeej. Nas Ncuav nrhiav noj nruab hnub, Nas Tsuag nrhiav noj hmo ntuj, ua cas tsis mus nrhiav noj hmo ntuj es tseem dhia nruab hnub thiab, es tseem nrog luag sib cav? Nej puas paub txog qhov no? No ces zaj dab neeg no tag no, ces sawv daws mloog mus saib puas yog. Mas thaum ub mas Tshwm Miv yog nom na, mas niaj hnub no mas peb cov tib neeg los tib yam, kom sawv daws twg twg yuav los mus txiav txim mas kom saib yog yog zoo nkaus li Tshwm Miv thiab os. Sawv daws mloog saib puas yog na.